Чалахай иртеннең, аарлығ чир-суғҷыларыбыс. Хабарлар тоозыл пардылар, піс кӧзідібісті узаратчабыс. Студияда Алевтина Букванова. Наа чылнаң сірерні, аарлығ кӧрігҷілер. Пӱӱн Чыл пазы ӱлӱкӱні. Пӱӱн кӱнӧрткізінің тузы хозылча. Пу кӱнні пурунғыларыбыс хаҷаннаң сығара таныхтаҷаң полғаннар. Пӱӱн ниме идерге чарир паза чарабас? Аннаңар чоохтап пирер пістің чонда улуғ уласта чӧрчеткен ағсағал Александр Чапрай. Изеннер, Александр Иванович. Наа чылнаң сірерні, таланнығ чыл ползын сірернің. Александр Иванович, сірер пӱӱн иртен тура ла ниме иттер, хайдағ кибірлер иртірдер? Ну, иртен кӱн сығар алнында турып, балконзар сығып, чис кӧп ниме салып, балконнаң пу кӱннің пастағы сустарын удурлирға сыххам. Ам. Александр Иванович, хай пірее чоннарда пар киртініс пу кӱнде тӱлкі саларға кирек тіп. Пістің чонда андағ ниме полған ба? Пу кӱнде тӱлкі саларға. Ол пу часхы пастыра, чайғы пастыра, кӱскі пастыра, хысхы пастыра, ол кӱн чӧрізі осхас, пір кӱнде ол иртен, кӱнӧрткізі, иргізі и хысхызы, ол хараазы. Ам иртенгі тӱс осхас, пістің хайди тидірлер, хызыл иирде узирға чарабас, хайҷан кӱн хон парирза, анда хара нимелер сығыслап, хылын сыхчалар ідӧк. Ну, кӱнӧрт кӱн сустарына пістің кии атмосфера заряжаться пол парча тігі. И аннаң кӧп информация кірбинче, хараадаң кӱнӧрт урунза, иртен ол хараазын отрицательный зарядтығ, кӱнӧртте положительный зарядтығ, а иртен ол ноль полча тігі, пос. И ол туста вот как раз информацияларға чахсы. Пу часхыда, часхы кӱні, мына пӱӱн, ол нольлығ, анаң хаҷан... Пӱӱн тӱлкі саларға чарир. Пӱӱн тӱлкі саларға, тӱлкі салза, и колодец салып, ну, спичкалар салып, аның хыринда узирға чарир, сағынарға тігі. Хайди спичкалар салып узирға? Хайди кӧрелі колодец салчаза, тӧзек хыринда, частых хыринда турғыс саларға и узирға чадыбызарға и сурыбызарға, ниме мині сағыпча пу алнында. Постарыңар идіткезер бе? Ну, тӱлкі салары ол, хайди чазых ниме, грех тіпчелер. Ол кізі позының кӧрізіне или істіндегі кӱзіне киртінминчетсе, ол тӱлкее кірібісче. А пістің улуғларның чооғынаң кізі пу чирінің хойнында тӧріп, ӧзіп, сағызынаң ады тигірге читіре ӧзерге кирек. То есть ол сағызынаң тигір чуртағҷыларына, алай худайларға, ол піс тигір оолғылар, палаларыбыс нооза. Анаң сағыстаң тигір ада, аның сағызына читіп аларға кирек. Андағ даа сірер постарыңар тӱлкі салбазар, я? Чох, мин уже 15 чылҷа позыма салбинчам. Хотя, салғазар? 95 чылда мин сығарғам кинде, кинделік, тӱлкелік кинде. Но ол ӧӧнінде мин пӧгіннең чонға полыс пирерге. Но піс ам прай пістің улуғларыбыстың сӧзін ундып салғабыс, анаң килісче мындағ оңдайнаң айландырарға. Ну, хайди пістің улуғларыбыс чоохтаҷаңнар: палам, син минің, синің пабаңның сӧзін испезең, син сағаа пасха кізінің сӧзінҷе чуртирзың. Алғыс сірерге килген ӱчӱн, піссер сірерні хатап Наа чылнаң алғыстапчабыс. Че, алғыс ползын, мин піс городтағы улуғлар чӧбінің адынаң прай Хакас чиріндегі харабас чонны алғапчам пу Наа чылнаң, и пу чылда сірерге ӧлҷей ползын, хазиңар пик ползын, иткеніңер тӱзімніг ползын. Алай хайди улуғлар тіпчер, пасханыңар пағыр ползын, тепкеніңер тимір ползын. Пістің республикада 41 артинаң поэт пар. Оларның санында 28 хакас поэттері. Ӱр ниместе ікі чиит поэт оларға хозылған: Карина Колумаева паза Айхыс Тюндешева. Поэзия кӱнінде саблығ поэт Моисей Романович Баиновтың кибелістерін истіп алалар. Олар Хакас телевидениезінің архив чыындызынаң алылғаннар. Пу халған кӱннерде ікі кибелізін хығырып пирем. Пілчем, мағаа таптаан сӧстерің сағам чизахча аныбас. Кӧрзе ле букваны кӧстерің, Баин тиктер ле тымылбас. Кӱннер, тӱннер ирткен чӱзерлеп, тикчілге тӱӱлгем алдарам. Ӱлес ле саап турған тискерлеп, чӱстең пірдее тапса полбаам. Пӱлес пу холда ла холларым, чаза, чуза ла харбаңнаан. Салар ах чаҷынға чолларым, кӧрбин иреелік тырбыңнаан. Иреем чобаамны чазырбинчам, анзы мині, минде халар. Кинек полдым тіп хомзынминчам, ам даа тоғазығлар полар. Халча алсам даа чӱс чылларым, кӧглен постинча тархыным. Таңнар чапси осхас сырларым, тустарға солбас ағыным. Мин дее кӧк тигірнің чурибын, талай тус осхас ырызым. Халған хакас чонның хордибын, ачых нирсуос хынызым. Кӱскеркі ӧӧнең тайғаларның чир-суума пар сызым сырлим. Чир пӧзік ӧӧнең тасхылларның чир хурбас кӧлін сыйлим. Кӱскӱ чалаас састың тылолығ иртен саңнаан, чапсин таңнаан. Хости ағастың хызыл тоолығ, хыролығ сарнын сарнаан. Кӧп пазырғам мин худайларға, чуртасха саңай тӱӱл парбин. Хайбас тастарға, тыннығларға турған тӧкпес ле пол парбин. Пазох ахчам, пазох ахчам ағын суғ полып, тӱсчем тағлардаң сағыла. Пірееде силінчем сус полып, тасчам кӧк чаза чайыла. Хый хайдағ аал полҷаң, аны іди Индіркі Мадыр аалны адаҷаң полғаннар. Анда илееде Казыгашевтер чуртаҷаң полтырлар. Аалдаңар орындағы чуртағҷылар постары чоохтап пирерлер. Ибіркі аалларда даа арса пілбинчелер, хайди адалған пурунғыда Индіркі Мадыр аал. Вообще тадар ады называется Хый. Хый? Хый. Аны тағы называли Хый деп. Анаң Матыр перевели. А хый теен, ну, ниме? Хый, это, кізінің хазыхтар, кӧп кизектер полғаннар. Хый называли. Кӧп род. Улуғ кізі тозығлап парғаннар, ам пастары мындағ халғаннар, чиит палалар халғаннар, кізінің хазыхтар. Ну, то 55 частың. Кӧбізі 55 частың. Хаҷан даа Матыр чирлерінде улуғ ағас комбинады тоғынған. Чахсы ахча тӧлепчеткен чирлерзер аймах чон чыылыс сыххан. Казахтар, всякий литовецтер полғаннар, парғылап сыхханнар. Амды Матыр аалда чонға тоғыс чоғыл. Улуғ нимес пилорамада нинҷе-де ле кізіні тоғысха алғаннар. Аалда кӧбізі хакастар. Пос тілінең улуғ частығ ла чон чоохтасча. Олар ідӧк пеер хости ааллардаң кӧстерлер. Піс искенде, сірер Сепчул аалда тӧрептірзер. Сепчулда. Хайдағ аалда тӧреезер? Сағыттыптаң. Мин тӧреем чирде, Мыраста. Анаң мында минің другым полған. Небедең Хызыста. Анда алтын чӱнҷеңнер. Анда небе чалбах салбиҷаң. Мында кел, таныш кізі пар полза, мында салҷаңнар. О, чиитте, мағаа ойнарға некогда полған. Минің мамам ағырығлығ полған. А мин чахстаңны тоғынғам. Анаң это тоғын. Мин 13 частаң ала тоғынғам. Мин шофёром и трактористом на погрузке леса тоғынғам леспромхозта. 55 чылдаң ала по 91-й год. Индіркі Матыр аалның пӱӱнгі чуртазынаңар сала чиит кізі чахсы чоохтапча. Тоғыс чоғыл, ол часхы папоротник, халба, мышка, лисичка тирчелер. Тоғыс чоғыл, леспромхоз чарып парған. А лесхоз мында рабочий тоғынчалар. Пилорама пар, пилорамада тоже. Иногда пірее хаҷан ахча тӧлебинче, хынминче тоғынған молодёжь. Хысхыда аңнапчалар. Піди ягоды тирчелер, мышка. А хай парарға молодёжьха, хайди надо чуртарға. А мал тударға, вообще малбынаң, мал тутчабыс, малбынаң. А пазы хайди чуртарға? Тайғаның пірее ниме тееріп алзаң. Хузух тирчелер, хузух полза, хузух. Хузух. Хайдар сатчазар анаң? А китайцтар килгілепчелер, китайцтарға сатчалар. Олар киліп алчалар хузухтарды. Молодёжь тоғыс чоғыл. Пенсия хайда парар, стаж чох, пілбинчем мин. Піс хоть ол пірее тоғын маңнаң халғабыс. Стаж тоғын, пенсия алчабыс. Олар амал чох, пілбинчем, хайда тоғынарлар. Ну, сіліг мында? А ниме мында мағаа? Природа есть природа. Ну, природа, природа, ничего. А ниме мағаа? Он внугым, хызымның оолғы внугым. Тоғын полбинчам, пілем, не могу, килген одаңнар чарып пирді. Чоныбыстың хайдағ хылибіске ӧзерге пирбинче. Кӧп нимес тее пасха чон пістің аразыбысха кір парза, піс нинҷе дее оларнаң кӧп ползабыс, пос чирінде чуртапчатсабыс таа, оларнаң хоостыра пол сыхчабыс. Іди Индіркі Матыр аалдағы тадарлар пос тілін, кибірлерін чідір салғаннар. Тадар кибірлеріне тудынчазар? Мында ниме тудынминчам мин. Аалдағыларда? А ноға иди тастапчалар пос кибірін? Алай полбаан на мында андағ ниме? Тадар кипті кізілер чӧрҷеңнер бе? Кӧрбеем мин андағ нимені мин. Чоохтабассым. Мында полбаан андағ ниме? Тадар сарыннарын сарнаҷаң полар. А, тадар сарын сарнабинчабыс піс ам пір дее ниме. А мында тадарлар пар, ниме. Тадарларнаң чоохтаспинчалар, пазын орыстарнаң чоохтасчалар. Миндегілер кӧзі пазын хазах тутчалар. Мин оолғым ит, тадарларнаң айланза, кӱліп одырча мағаа. Ол хазах тіпче, піс тадар тіпчебіс. Піди кӧрген, мині хохсхары. А ибде хайди чоохтасчаңзар? Ибде турада. Пірееде тадарбын, пірееде хазахпын, большинство. Пу пала тадар тілін пілче бе? Чох, нинҷе пілче, албанча. Ӧле мыны чоохтанминчам. Тадарбын, хазах тілбін. Кӧсче килзең пірее. Чоохтан албинчам, наверное, чахсы. Николай Константинович, аның пархазы пос тілін пілчеткенін позы даа пілбинчеттір. Ол анаң пастағызына пістің кӧзібіске хакас тілінең чоохтас кӧрген. Мин Таштыпта чуртапчам, аҷамда. Пеер килчем, дедушкаға полысчам. Мудын чарыға анда. Дее полысчам, пілем. Ізен чӧр поларға киледі. И полысчам, пірееде килчем, аҷа тоже килче пірееде. Аалдағы чоныбыс улуғ, прай чоныбысха килісчеткен сурығларны пілче. Че кӱннің аннаңар сағыс чірерге киліспинче. Полғанының на позының хаҷан даа тоозылбас маң чоохтаныстары. Іди Галина Григорьевна сыламаң ползох, одың чарарға чапсынча. Ибде ікі ирен дее полза, ууҷа кізі хынча одың пилетирге. Одың позым пик, олар ниме пик, анаң кирек хысчалар мині. А мин делать нечем ниме. Мағаа иріктіг ибде. Вот чарып, тазып одыр чарып. Одың от пилетирі аалдағы чонның иң маң чох тоғызы. Тузында оларны итпезе, чирде чуртаҷаң оңдай чоғыл. Огород одыртпазаң, мал тутпазаң, ниме чуртарға, надо тырбахтанарға идерде. Сірерде мында мал кӧп тут полбассың? Тут полбас. Вручную вот чап-чап холбынаң. А ахчалығ же, тракторнаң чап, піс холбынаң чап-чап, ат тутчабыс, атпынаң кӧпен тарт, от тастап чапчабыс. Чуртас сала чахсы полар на, киртінче ме? А мин пілбинчем даже, хайди чуртарбыс. Худайдаң на полар, Худай ниме айтар піске. А пу аалда син чуртирҷыхсың? Ну, пу аалда мин чуртирҷыхсым, только ниме. Хайди, мында тоғыс чоғыл хомай. Піди чуртирҷыхсым, мында сіліг. Тайға, прай. Сіліг мында. А мында пірдеезіне тоғыс чох полза, чииттер парып, улуғ кізілер ӱрегілеп парза, пу аал чох пол парар? Навряд ли чох пол парар. Мында сіліг, ниме, может, пірее кізі килер, мында чуртир. Чуртаста кемге тӧӧй поларға хынчазар? Пар ба андағ матыр? Пу сурығға олғаннар нандырчалар. Винкті? Я. Блум. Блум? Андағ поларға хынчам, ол пірдее ниме хорыхпинча, прайзын полысча. Поларға хайдағлар анда служить полчалар. Чир-суумны арачылапчалар. Пушкиннің сказкаларын «О рыбаке и рыбке», палха кӧңніме кірче. Мин тӧӧй поларға сағынчам, анда ол абайҷах, ол анда сарыннар позы сочинять полча, и анаң сарнапча орта. Мин сарнирға хынчам Винни-Пухтың сарыннарын, стихотворениелерін пілчем орта. Тӱлгӱге. Тӱлгӱге? Но махтанҷых тӱлгӱнең. Мағат пол? Тӱлгӱ анда махтанҷых тӱлгӱ, анда ікі тӱлгӱ. Мин ікізінде, пірсінде ол махтанҷых, а ікінҷізінде ол махтанҷых нимес. Ол кізілерге полысча. Мин махтанҷых нимес тӱлгӱге поларға хынчам. Андағ матырны мин пілбинчем хайдағ. Андағ матыр минің чоғыл. Мин пірее матырға тӧӧй поларым килбинче. Минің андағ матыр пар. Мин телевизорда полицейскийлерді, киноларда матап кӧрчем. Оларны кӧрзе, позым поларға полицейский сағынчам. Пӧс кинода полған анда Максимов. Пар Василий Кобяковтың произведениезінде Айдо, Айдо мағаа кӧзідіп полча. Мағат тоғынҷых орта. Мағат чойланминча, арғыстарын подводить итпинче. Мағат. Минің не, мин сағынчам Халк поларға. Халк. Сағынчам, ну, кино андағ пар. Ну, Халк нимес. Короче, имнең поларға, паза Халк полбаан. Кӱстіг, чтобы чалбы полбасха, как ол. Чаа тузындағы кізілерге мин морсынчам. Андағ тустарда олар позының ары сағынмин, нанҷыларның ары сағынғаннар, паба-іҷелернің, ну, хыс-туңмаларға, ну, сырынғаннар полызарға, оларға сағынчам идӧк тӧӧй поларға. Чаада чааласханнар кізілер. Пірдее. Мин позымның геройларым хада не сравнивать полбинчам. Брюс Лиға. Пабам чоохтаан аннаңар. Анаң кӧңніме кірген, анаң интернетте кӧргем аннаңар. Мин тӧӧй поларға сағынчам «Последний богатырьда» анда царевна-лягушканы кӧзідерге хынчам. Ол уғаа сіліг, хайхастығ. Кӧске и хосха. Олар табырах. Мин хосхаға ачынчам. Мин хынчам поларға хыйға. Тӧӧй поларға сағынчам. Ну, пілбинчем. Ну, хыйға, кӱстіг. Хыйға поларға паза кӱстенче прайзына полызарға. Тӧӧй поларға та. Кем ол? Ол это полицейский, типа, иди. Мин киноны кӧргем хайди-да. Полицейскийлерді ӱгреткеннер хайди. Сайбағҷыларды тутханнар. Олар табырахтар, паза это, кӱстігліг, паза это, сағыстығлар анда. Мин пірдее кізее тӧӧй поларға сағынминчам, мин позым сала кӧрчем. Хайдағ улуғ ӧс парзам, мин позымны кӧрчем, иштіре андағ арғас полбасха, кӱстенерге, позымның тоғызымны алып аларға нидең кӱстенчем. Паза мин пар мындағ, хайди чоохтаҷаң, мечта, вот если орыстың тілі чоохтаза. Улуғ ӧс парза, мин сағынчам, ахча тоғынып алза, пос тӧреен чирімҷе килерге. Анаң мында ол Качегнонопта, анда аттар ӧскірерге, сағынчам. Пірее ахчаларны, чарым ахчамны тоғынып алған, мин сағынчам пирерге сағаа іҷе-пабама, олар минің ӧскірген ӱчӱн прай пиріп аларға. Хыйға, кӱстіг. Мин іҷеме тӧӧй поларға сағынчам. Мағат чылбирза полған. Пір чабал, чабал сіліг. Медуза Горгона, кем анда кӧрзе или ол кемзер кӧрзе, прайзы тас пол парчалар. Анаң ол царьзар килген, чоохтапча Персей. Мин ағыл килем сағаа клад. Ну, король суран золото, ол чоохтаан, алтын, ол чоохтаан чох, алмаз чох, изумруды чох. Ол чоохтаан голову, пазын Медуза Горгонаның ағыл килген. Парған андар, анда аның ікі туңмазы полған. И ол харазын мыдысхан, аның туразынзар кӧзенекче кірібіскен, пазын медный мечмең хыйыбысхан, и ал полған. И анаң парыбысхан, ағаа мағат фея мыдысхан, и ол аны кӧр салған. И ол чоохтапча: на, пу сандалияларды, олар учухчалар. Ол кис полған, анаң табырах учуғыбысхан. Анаң олар, аның ікі туңмазы аның соонҷа чох ахтааннар: стой! Тур. Но, тур. Тур. И олар аны читіс полбааннар. Не жирный полғаннар. Мин Персей чіли сағынчам поларға. Пӱӱнгі хысхаҷах хабарлар. Таңда Асхыста Чыл пазы ӱлӱкӱні иртірілер. Пасталғаны 15 часта. Ағбанда тізең, таңда республиканың ипподромында 18 час иирде хара чаламалар ӧртирлер. Арығланҷаң кибір иртірілер. Чаламаларны ибдең ағыларға кирек, анда даа сірер постарыңның ибілеріңні арығлирзар. Республика синінде Чыл пазы ӱлӱкӱн килер чечемеде 12 часта пасталар. Пӱӱн иң артых кадет клазы табылар. Марығ Ағбан городтың 24-ҷі школазында иртер. Иң артыхтары Новосибирск облазында иртірілер федеральный марығ апарарлар. Пӱӱн тізең читі ӧме атысча марығлазарлар паза викторина сурығларына нандырарлар. Мынынаң, аарлығ кӧрігҷілер, пістің кӧзідібіс тоозылча, анымҷохтар. Таңда пісті ідӧк 9 час иртен кӧріңер. Чыл пазынаң сірерні.